Si, Sibomana, Sibo, si, Sibomana, Sibo. Abantu Sibomana. Si, Sibomana, Sibo, si, Sibomana, Sibo. Ah, asha meze gute mwewe? Meze gute? Ntari uza usabe ni hodi cyangwa iki? Hodi yiki? Baba bashika mu irembo ry'umuntu ukakubita ihodi. Ivyo ni ivy'iwawe, je nta vy'amahodi, nta vyiki. None ushaka kuza kutugaba ngaha? None aha ni iwawe? Nta vy'amahodi. Aha ni iwawe? Genda babwire agakuru karyoshe kanryoheye. Agakuru kava? Ka gahungu Sibomana. Wa muhungu wawe. Akazosura ukabona azoce yiruka aho wakabonye. Pi kera. Reka induru mama we. Wenda siko udashobora kumbarira byiza wowe. Byiza. Waranyomoye iwanjye aha naho urasanze. Hariyo muri iryo shamba kazovayo muri iryo shamba. Imana iri kumwe nawe, Imana iramuzi umuhungu wanje. Oh. Niyo mpamvu nkinagiye ko mubyimba sibyo. Wumve. Umuntu asenga. Oya, ni Imana irafashwa. Ah. Mukazomubona mwiruke. Ndakwita muri iryo shamba. Imana Ariko iramuzi, Imana iramuzi. badana aricyo mukurikiranye uwo mugore. Kidamukurikira. Ego. We naco womenya wewe. Niwibere ngaho gusa, wibere ngaho wowe. We wamaze kumwirukana iwawe, no usubiye kumukurikirana iwanje nibiki? Je naringize ngo ndabazaniye, nakuzaniye inkuru wa muhungu wawe yaje. Umuhungu wawe wahe? Umuhungu yagiye kera. Wowe ca gisizi imwe wanzuke kijya urakizi wewe, ntabwo unagenda muri iryo shamba ngo agaruke amarembe. Reka cyane. Umubonye mbega ni gwawe, mbega hari? Ni umuhungu wa mama Sibo. Naho nyine ariko rero aho ukamubona. Mama Sibo, umuhungu wawe yaje. Ya. Mwana, mwana. Sawa sawa, sawa. Yego yego. Sawa sawa. Ni muri. Karibu muto ya. Uyu none si. Madanage subira udaganye udaganyage ngago sigaye tubana ngaha. Mzee ni vipi? Uyu mubaze, sinzi madanage icyo amukurikirana nyoko wawe. Sinzi vraiment. Abonye ko nagarutse. Yego. Urumva mzee, Sawa. byari byoroshye. Byari byoroshye. Yari intambara idasanzwe. Yari intambara mzee, yari intambara idasanzwe. Iri rero ico gisigo wakibonye? Yari intambara idasanzwe. Canke ni bisuma nyene wahuye nabyo mw'ibarabara iyo mw'ishamba? N'ababandi bari muri iryo shyamba. Hari igihe unahuye n'uburyo sinzi ukuntu nimba ari cyo cya wanzuki, sinzi. Nakirahiye. Nuko wawe ngaho. Ubu ni umutekano ntangere. Imana yawe. Bashoboye no kwiyumvira gusa ukuntu Imana yafashe. ukuntu twobubona Queen, kuko iwe numva ngo hariho umutekano udasanzwe, hariyo Kwa Queen. Aba bodyguard benshi kugira ngo rero ngo amenye ko iyi begi yiwe, kuko aha mama Oya. nk'itunga dufise. Ndakubwire mwa. Iri kintu bari kubarondera ahantu hose, umusore wese igira arondera. Reka ndakubwire. Urumva? Kugenda kwa Queen si byoroshe. Je nyene ndajayo mbanze ndamubwire Queen ibyo ko twaronse irya shakoshi. Ntacyo. Sivyo? Reka turagerageza. Hanyuma rero ibyo Queen aza kumbwira ntaje ncanza kukubwira, rero tujeyo. Ntacyo, reka turaza. Ndujeyo ubu ariko arakuhiga bumbongo. Turaza kukivugana hanyuma mzee, ubu numva Sawa sawa, mugire banzureke banzureke ndakubise. Yo aha twe imigongo yaravunitse baba. Mwashaje. Amazi araha. Erega imyaka ni nyegezwa. Sibomana, sibo, sibomana, sibo. Mutama, ibikwere je nukuri numva byandenze. Karacinga ni nyene. Sibomana yatoye sakoshi imwe umwamikazi yatangaze ngo uzoyitora ngo azomuha agashimwe. Hama none mutama we wamfashe iki kintu kuri? Raba umuntu yamaze kuyironka, none ubu ibintu byose bigiye kononekara, none ntituzi n'ikintu na kimwe kwinazohavamo. Ubu uremenye neza neza mutama yuko adutungana kweri Sibomana. Ubu rero uracinga ni nyene nyene atunga itunga Sibomana. Nawe ureba tureba ngaha, ariko mutama none wamfashije iki, ariko wewe nk'umugabo Wewe wanjye? Humura, nze ndazi ko irya sakoshi naho yayitoye ntarayishikana aho iri. Umviriza rero mutama, umva, nta n'ibindi birebire bihari. Wewe niwo kuraba neza ukamwa iryo sakoshi itarashikira kwine mu maboko yiwiwe, kuko atarwo je nawe ntushobora kumvikana. Oya ash, oya, raba vraiment wama ngo waramfashije. Humura, nze ndazi yuko naho yayitoye irya sakoshi nta n'akamaro izomara, kuko ntirashika mu kuboko kwawe. Raba rero ni nguvu, kuko atari uko nta na kimwe je nawe dushobora kumvikanaho, nta na kimwe mbere, nta nico ushaka kumviza umbwire jewe. Ariko abagore bubu baca baragoye. Sibomana, sibo, sibomana, sibo. None mzee, sinibaza yuko jewe urugamba rwanjye ntaruhejeje. Numva rero ya sakoshi rero ituma abantu bahwera, bapfa, imisore yose iri hariya mu ishyamba ni urumva documents zose ziri ngaha, je ndayifise ngiyi, urumva? Ni Niyi iyo ijya bahora barondera, imisore yose irondera, bapfira hariya ngo banzuke ngo bande. Jewe umwana w'umuhungu nayizanye ngiyi, urumva, niyi sakoshi rero. Aha igisigaye rero ni ukumenya ukuntu kwinayironka, nicyo gisigaye. Urumva? Nicyo gisigaye kwa ko nije ntahunze, wowe urahazi. Niko je ntahonze. Sinzi ko papa hazi, je numbaze kwe. Yego, je ntahonze pe. Mwiriwe ga yemwe. Wiriwe. Ni gute? Ni sawa. Umwe ngo mucuritse imitwe hamwe muri mubiri. Hoya, turi mu byacu nyine. None ushaka ubimenye wowe bigufasha iki? Yego, ntaco. Ariko sibona nyumba kumi ashobora kuza kumusaba iyo shakoshi hanyuma ukayimwima. None ndayimuhaniguye we? Oya, si kuvuga ico. Erega niwe yararitse abenegihugu kugira ngo bagende kwirondera ahiri. None ko yabonetse, ihe nyumba kumi. None ushaka iki? Shaka iki? None ubaye queen, ubaye mbere? Je sindi queen, ariko nibayihe nyumba kumi ze tuyitware kwa nyumba kumi. Tune niyayikenera azayisanga ajya kwa nyumba kumi. Niyo nyumba kumi arafise agashimwe ko kumuhanuza, siwe? Oya. None umviriza. Umusigiye shakoshi. Umviriza, nimwe mufise amakenga mwebwe murashobora kuza muyizanye, cyangwa we nyene akayizana Sibomana, hama kwinaje bakaca bagenda bakivuganira bonyene. Twe tutemo ko nibo batanga agashimwe. Oya. Queen niwe batanga agashimwe. Oya. Ariko nibo bivuganira bonyene, si twebwe tubonana na Queen. Na Queen niwe ibonanira na Queen. Niwe ibonanira Sawa na rero mzee, rindira duha kandi tuvugane kwanza gato, hama turaza guha inyishu hanyuma. Yego, nimuvugane mwumvikana kugira ibintu bigende neza, muvyumvire neza kugira ngo ntibize gutera ingorane hanyuma. Uvuze ko Queen aza kuza kwa nyumba kumi iwawe? Hama muca mwe tubahuza mwivuganira mwe mwenyene, muramenya agashimwe aza kubaha kare. Sawa, ntacyo, reka tuhe reka tuvugane. Ikwiye kuja kwa Queen, ikwiye kuja ku rutamba. Si kwa nyumba kumi, si kwa Queen. Sawa, reka genda, reka basi turavugana. Imanzi gume ngaho. Genda turavugana, reka turavugana. Muvyumvire neza kugira ngo ibintu bigende neza, ahandi ho byaba bigora. None mwe mubyumva gute? None mwebwe iki cyumviro kiwe? Ntibishoboka. Biragoye. Biragoye. Mama, wowe ubyumva gute? Uyu muhungu urabizi umugabo ko agoye, urabizi nyene yadufashe. Nawe buke buke. None reka ikibazo isakoshi turayifise ngaha. Muri twese ngaha nta n'umwe azi kwakuye. Aje ntahonze. Bisigura rero yuko nta bundi buhinga dufise. Nuko dukora ibyo yatubwiye ni kuko nyuma kumera ngaha nta mwangi. Uyu mutamana waraje. Biboneka ko byava bikomera. Uyu mutama wowe uribuka kwanza, uribuka? Je ndavyibuka. Yari kumwe na nyumba kumi. Je ndavyibuka. Wa munsi yari kumwe na nyumba kumi. Ndavyibuka, ndabizi ko ibyo vyose ndabizi. Ariko n'ubundi nta bundi buhinga. Reka ikibazo gihari ngaha aho nogumya ngaha. Reka ngaha ni igihugu mfise ngaha. Aho nogumya ngaha hashobora kuza nk'aba bantu ugasanga batugiriye nabi, ugasanga baje guturira n'inzu. Sawa. Uhereye iyi sagoshi. Sawa. Wegenda. Wegenda ariko ugende hange. Mama je reka ngende hariya. Mama ikiza kuba ndaza kubabwira. Sawa, uzogendeye. Je reka ngende ndamwumve ndabi iherezo ryawe ndabi ko kweri kuni arababaza. Wewe genda mwana, ariko ujya mugabo madanage tumwizeye na gato kubera ibyo yadukoreye urabizi. Ndabizi. Yego. Sawa, je reka nkwitire rero ndaza kumenya ikigo. Sibomana, sibo, sibomana, sibo. Gute mutabo? Oya ni sawa. Nari ndakuzaniye inkuru ishushe. Inkuru iryoshe. Jewe unterefona. Ukambarira ngo ninze mu maguru masha. Navyumva ko ufise igishika cyo kumbarira inkuru nshasha. Ishushe. Umviriza rero. Iyo nkuru uzi ari iyi. Birakomeye. Akazi bazutuma rero. Yego. Turakarembeje basi. Urazi ni inkuru. Yashakoshi yabonetse. Uti? Yabonetse. Sa? Yashakoshi irimo yabonetse y'amadosiye yose. Oyambarira uwayironse ninde? Ni wewe wayironse. Ari agahungu kabi wacu. Kitwa Sibomana. Sinzi ko urukumva. Niko kayironse. Sibomana. Sha. Twarakomo gahungu kitwa Sibomana. Kitwa Sibomana. None akantu kashoboye kwikura muri iryo shamba n'ibihangange vyananiwe mukama w'ikigongwe n'agakomando ni hatari. Karako omvega karoroshe. Aho nyine kuri kuvuga ngo ni Kasibomana. Nje nagira ni kigabo kinini nyene kirekire c'inguvu c'ibiro. Nagapumba afuka ukabonye ogira akantu. Umego ewe. Kangana n'urushinge ariko ubukomezi gafise. Reka n'ubundi burya gukomera n'ibisaba kuvyo. Eba nakahovyo hovyo rero ubu twarakomoye kaba ku mutumba wa kabiri. Ubu niyo kaba. Nakabure ariko rero kayitoye kaba ku mutumba wa kabiri. Karavyumvise yuko hari abantu bakora irondera. Oya none turayirondera nyene. None nako kajamu nuko kiyegereza huko. None mwarakomoye. Oya. Umva twabombe twakomeye iwacu. Kimukira hakurya. Hakurya rero kagikwitora. Nukumvise izo nkuru amba kazumvise gute kandi ako kaja mu barondera. Niko kayiguye kuba katoroshe rero. Akantu gashobora kumva amakuru nkayo. Niko oroshe. Wewe niko oroshe. Mukama. Ariko rero. Turiko turakarondeza. Wa mukuru wa mubofe wanje, umukuru w'umutumba. Tukamubwira ndakabwire yuko umwamikazi aza kuza ngahi iwacu. Queen. Kuza kwitora. None Queen yamaze kubimenya ko kayironse. Hari inkuru mwamuhaye. Oya. Abyaramenya. Sinzi ngene bigenda rero. Baza kwimubwira. Oya. Kandi tashaka kwabimenya. Wumve. Ushaka kwimenya. Oya. Nitwe dushaka kwijya sakoshi ibanza guca iwacu mbere yuko igera kwa Queen. Tugacakirira hanyene. Aho rero babahungu banje baca bakora. Ivyo baca bakoroka mukabona abantu bashasha bariko bagendura ngaho. Umenye ko ari babandi mubihorere. Bagatinge. Wewe wavuze ko ari akagabo k'ibiro bikeye. Ubwanwa burebure. Kagara kubwanwa gusa. Busongoye gute? Ego. Nivyo nashaka. Aho baca bagacakira. Neza cyane. Bajya mukama w'ikigongo. Bace bakaboha. Wewe mbwira gusa ko uguma ku telefone. Amakuru aguma uyanshikiriza. Baca bakarondera gashitse gusa ngo kaje kuyishikiriza Queen. Ege kukagondoza hariya. Akabwiye ko Queen aza kuza. Akabeshesha. Akabeshe. Aza kuza kare agashimwe. Kagashimwe bavuga. Aho rero niho kuhabera amagabo. Hasya. Ujya mukuru mutumba ngirakazana amaguru afatana n'amatwi. Tukenendeka karenena kwimbogo. Hariya. Hewe kwipembeya. Kwipembeya. Embe kagenda karapembeya gutya ni Basha hatari. nk'umuyaga. Urumva rero ivyo kandi ntimuce mubikwirakwiza kugira ntikabimenye. Tova Ako kantu kamenya amakuru y'isakoshi ya Queen, we ntiwumva ko Kandi ntikoroshe kabimenye. Ehe. Usanga karenze imbibe. No, neza cyane. N'ubundi sinzi ko aza kukabona. Bo aho rero urakoze neza. Ego, iyo ni inkuru nenda kuzaniye. Amatabishi yawe nzoca ndayongerereza. Ego. Ego nanje. Burya biri bandanye ukora. Nukugakora. Reka tubanye dukora hanyuma tuzoraba ngene bigenda. Komera. Yego. Sibomana sibo sibomana sibo. Oui, Alfred. Alfred. Hamagara abahungu bawe kagahungu kari ngaha. Nishakoshi kayizanye. Turi kumwe ngaha. Hamagara abahungu bawe baze bakabohe. Bakabohe kweli. Kari konyene. So, ndeka. Uri iki? Si wewe. Urikubwira uhamagara abandi. Si wewe ndiko ndakubwira. Uri kuhamagara abandi. Oya ni nibindi ndiko ndavuga nibindi. Oya si wewe. Yo! Reka ntunyice. Reka wa mujenje kawe. Wa reka. Gaciye gakiruka. Ah, muri iyo nzira yo ngaho. Sibomana sibo sibomana sibo. Nkuko rero nariko ndabibabwira, nyakubahwa muhanuzi mugenzanje, nyakubahwa Queen, nukuri ndabisubiyemo, umutekano wa Queen umeze nabi. Ibintu si ugufyina, hajya ndinze mvuga ikintu nuko mbafise aho nagikuye. Ubu nari nifuza yuko twohindura muri iyi minsi mikeyi, tugitohoza neza, tukibirabira hafi, Queen ntasohoke akaguma mu nzu. Ntiyemerewe gusohoka. Munkundiye. Ko ibyo bintu ntabitahura neza, bimbwire neza mbyumve, kubera ko je nifise amarandevu yanje nshaka kuba nsohoka. Nshaka kubitahura neza. Mukama, none twebwe erega nitwe tujejwe kuraba iki vyinjira n'ibisohoka. Kuri tuba turi hanze mu karere tugendura, tumaze kubona nyakwigendera ivyamubayeko, nta herere tutegezwa kuba. Tutegeza gukora umurango nijoro, tukamenya agacaruka icyo ari cyo cyose kiza yari gisohoka ari kiva mu rugo rwacu, tukamenya ko ari amahoro. Tufatiye kubo rero twabakike ibibagenza, turabona ko basotera no kugirira nabi nyakubahwa Queen. Nyakubahwa Queen, ndasabye ijambo turari guha none ga Monsieur Alfred, unyumvira abo bantu bashaka kwica Queen, bamushaka kwiki, bashaka kumwicira iki? Je numva vyumvikana, amakenga wari utegereza kuyagira nka twebwe, kuko ndafise abahungu bambanga amatwi bakora kandi bumviriza, avyumva neza. Icya kabiri, nyakwigendera twarumvise ko hari abantu bamukinagije mu ishyamba bahakwa kumwica. Twibaza yuko cyane barondera irya sakoshi, ariko niyo bamufata nta wari uzi ko yogarutse ari muzima. Abo bantu rero turakekeranya ko ari bo bari bonyene bashaka kubatwarira ubuzima, kubera kumbura iyo sakoshi baracayirondera nabo nyene batarayironka. No je shaka kumenya ayo matohoza yawe kugira ngo umenye ko bashaka kunyica. Shaka umbwire neza mbyumve mbitahure, kuko je mfise amarandevu yanje yo gusohoka n'ibiki n'ibiki. None ukambwira ngo ume mu nzu sinsohoke, shaka kumenya n'ukuri kuko gushikana ubuye ayo makuru ni mashasha hano muri uru rugo. Amagara araseseka ntibayora. Uravyumva neza? Ntidushobora gukora herere nk'iyo twabayemwo Kijya gihe tuburanya kwigendera umuhisi mutama, urazi ko twamwubaha. Tumubuze rero, twaciye tuhindura système, tumera amagabo. Ubu ikintu cyose tugikorera tumaze kumva ko hari abantu bifuza kukugirira nabi. Cyo gituma twafashe ingingo yuko mudukundiye mwoguma mu nzu, mukaguma hafi, ayo ma rendez-vous mukayagabanya, gusohoka mukabigabanya. Kandi muradufise, murafise abo mutuma, muzodutuma ibyo mukeneye byose muri iyi minsi mike. Kandi mu nkundire ngende, kuko hari amakuru aguma nshikira avuga yuko hatameze neza mu karere. Okay, sawa. Murakoze cyane, ndike banuye. Hajara, ivyo bintu urabitahura? Je navyo ntahura n'iki. Ivyo bintu binteye amakenga rwose, kuko mu basore tuvugana, mu baciro sécurité, nta n'umwe yarigera abivuga, nta n'umwe. Kandi bose turaganira, nta n'umwe yarigera abivuga. Sinumva aho hantu yoba yabikuye, sinabitahura na gato no kuri. Wowe wari kubandanya amatohoza yawe, nawe uvyumve, sinzi. Gusa jewe wantubwira amatohoza yanje nanje. Nanje nico nashaka nzokubwira kubwira. Icavuyemwo. Wowe reka tumureke nawe akore ivyiwe, akora akazi ibyiwe, kiwe. Nawe bandanya n'akawe, uzumbwire. Sinabitahura neza impamvu nyamukuru yo saba yuko umwe mwoguma mu nzu. Sibomana.